Tribunal Constitucionalpa Centro de Estudios Constitucionales yachaywasintam umallichkan magistrado Helder Domínguez Jaro. Kay 30 punchawniyuq junio killam qallaykachinqa precedentes constitucionales sutichasqa especializasqa yachaykunata 25 sullka suyukunapi operador jurídico hina llamkapakuqkunapaq. Kay yachaykunam qallaykunqa 3 punchawniyuq junio killamanta 4 punchawniyuq agosto killakama. 36 urasmi yachaykunqaku Tribunal Constitucionalpi juzganku precedente constitucional nisqakunamanta. Kay yachaykunam kanja juezkuna, fiscalkuna, procurador público, defensor público hina llamkaqkunapaq, hinallataq abogadokunapaq, derecho yachaqkunapaq, operador jurídico hina llamkapakuqkunapaqpas.